Songon i do boru hela. Parro ahu, parro ahu. Dohot inang borungku. Ni on ma tongosan sian Jambi Keritang godang ni ulos, molo tung pe husorpi hami namboru, naung herbang ma on tu borunami dohot tu helanami. Godangna 24 lembar dohot kado. Kado sian ibotona nang sian anggi ni parumaenmon. Dapathon damang ma jo amang, asa hupasahat hami tongosan on.